Dans les villes d'Aoni, Tirésias avait grande réputation et répondait sans faille au peuple qui l'interrogeait. La première à éprouver sa parole de vérité, c'est la bleue Lyriopée que le Céphise dans son bras incurvé autrefois enfermait et que, prisonnière dans ses os, il a violée. Elle fait sortir de son ventre la belle, la nymphe, un enfant à aimer. Elle l'appelle Narcisse. Elle consulte Tirésias. Est-ce qu'il verra le longtemps d'une vieillesse mûre, le devin, implacable, s'il ne se connaît pas? Longtemps le mot du prophète apparut vain. La fin, le fait, son genre de mort, folie nouvelle, lui donne raison. À ces 15 années, le fils de Céphise en a ajouté une, et il semble et enfant et jeune homme. Bien des jeunes hommes, bien des jeunes filles le désirent, mais il y a dans sa douce beauté un si dur orgueil qu'aucun jeune homme, aucune jeune fille ne l'émeut. Elle l'aperçoit, qui presse les cerfs frissonnant dans ses filets, la nymphe de la voix, celle qui ne sait se taire quand on parle, ni parler la première, celle qui répète les sons. Écho. Écho alors était corps et non voix, pourtant sa gorge ne faisait pas un autre usage de la parole qu'aujourd'hui. Elle pouvait répéter d'une foule de mots les tout derniers. C'est Junon qui lui a fait ça, parce que quand elle surprenait les nymphes couchées sous Jupiter en haut de la montagne, Écho la maligne tenait de longs discours à la déesse et les nymphes fuyaient. Quand la fille de Saturne a compris, de cette langue qui m'a trompé, il sera tout petit, le pouvoir. Tu feras minuscule usage de ta voix. elle confirme ses menaces par le fait. À la fin d'un discours, Écho double les paroles, rapporte les mots entendus. Narcisse erre par les campagnes isolées. Écho le voit, s'échauffe, suit ses traces en cachette. Plus elle le suit, plus elle le chauffe d'un feu plus proche. Combien de fois elle veut venir à lui avec des paroles tendres et lui faire de douces prières. Sa nature refuse. Elle ne peut pas commencer. Ce qu'elle peut faire, elle s'y prête. Guetter les sons, renvoyer les mots. L'enfant, loin de sa fidèle troupe de compagnons, dit « Qui est là ?» Là, répond Écho. Stupéfié, il regarde dans tous les coins. Il appelle « Viens !» viens. Un appel répond à l'appel. Il se retourne, personne ne vient. « Pourquoi, dit-il, me fuis-tu » Ces mots qu'il dit, il les reçoit. Trompé par l'image de la voix qui répond, il dit « Ici, réunissons-nous. » Et à rien, jamais, avec plus de plaisir, Écho qui répète n'a répondu, unissons-nous. Elle est bien d'accord. Elle sort de la forêt, va pour jeter ses bras autour du cou désiré. Il fuit, et fuyant, « Sortez-moi de là. Je mourrai, dit-il, avant d'être à toi. » Elle ne répète plus rien sauf être à toi. Méprisée, elle se cache dans les forêts, couvre sous les feuilles son visage honteux, vit dans des grottes de solitude. Son amour est bien accroché, il grandit de la douleur du refus. Les soucis la tiennent éveillée, mincissent le pauvre corps, la maigreur fripe la peau et dans les airs, le suc du corps va tout entier. Juste une voix, juste restent les os. La voix demeure. Les os, dit-on, prennent figure de roche. Depuis, elle se cache dans les forêts, on ne la voit plus sur la montagne. Tout le monde l'entend. Elle est le son. Il vit en elle. Comme avec elle, Narcisse s'était amusé avec d'autres nymphes, nées des eaux ou des montagnes, et avec des jeunes hommes. Un de ceux qui l'a méprisé lève les mains vers le ciel. Qu'il soit amoureux lui aussi, sans posséder l'aimé. La déesse de Rhamnon acquiesce à cette prière juste. Il y avait une source limpide, d'argent, aux eaux brillantes. Il y avait du gazon autour que l'eau tout près nourrissait, et une forêt qui ne laissait entrer aucun soleil. Ainsi l'enfant, fatigué de la chasse et de la chaleur, s'allonge, conduit par la beauté du lieu et par la source. Il veut apaiser sa soif. Une autre soif grandit. Il boit et, saisi par l'image de la beauté vue, aime un espoir sans corps. Il croit que c'est un corps, c'est de l'eau. Il est stupéfié, immobile, à son visage, il s'accroche.
Il admire tout ce qui le rend admirable. Il désire et il est désiré, et il allume et il brûle à la fois. Combien de fois donne-t-il des baisers vains à la source menteuse? Au milieu de ses eaux, combien de fois plonge-t-il les bras pour prendre le coup qu'il a vu? Il n'attrape rien. Que voit-il? Il ne sait. Mais ce qu'il voit le consume. C'est la même erreur qui abuse et qui excite ses yeux. Ni le souci de Cérès, ni le souci du repos ne l'arrache d'ici. Écrasé sur l'herbe épaisse, il regarde d'un œil insatiable la forme mensongère. De ses propres yeux, il meurt. Il se redresse un peu et tend les bras vers les forêts alentours. Y a-t-il quelqu'un, ô forêt, qui a aimé plus cruellement? Vous le savez, vous êtes souvent une bonne cachette. Vous avez passé tant de siècles de vie. Quelqu'un s'est-il desséché, comme moi, dans le vieux temps? Vous en souvenez-vous? Il me plaît, je le vois, mais ce que je vois qui me plaît, je ne le trouve pas. Si grande l'erreur qui tient l'amant. J'ai si mal. Une mer immense ne nous sépare pas, ni une route, ni des montagnes, ni des remparts aux portes closes. Une petite eau nous empêche. Lui, il désire qu'on l'attrape. Chaque fois que je plonge mes baisers vers les liqueurs limpides, chaque fois il se courbe, bouche renversée vers moi. On dirait qu'on peut toucher. C'est tout petit ce qui sépare les amants. Qui que tu sois, sors, viens. Pourquoi, enfant incroyable, me trompes-tu? Je ne sais quel espoir tu me promets avec ton visage ami. Lorsque je tends vers toi les bras, tu les tends aussi. Lorsque je ris, tu ris aussi. Tes larmes aussi, je les ai remarquées. Souvent quand je pleure. Toi, c'est moi. J'ai compris. Mon image ne me trompe pas. Je brûle d'amour de moi. Je fais, je suis la flamme. Alors quoi? Être supplié ou supplié? Supplié de quoi? Ce que je désire, je l'ai. Ce que j'aime me rend pauvre. Oh, si je pouvais me séparer de mon corps. Vœu nouveau chez un amant. Je voudrais que ce que j'aime s'éloigne. Déjà, la douleur m'ôte les forces et je n'ai plus grand temps de vivre. Et je m'éteins dans le premier âge. La mort ne m'est pas lourde. Durant la mort, je vais quitter mes douleurs. Lui, l'aimer, je voudrais qu'il dure longtemps. Mais nous deux, ensemble, en un souffle, nous allons mourir. Il dit. Il revient au visage, le sien, complètement fou. Il trouble de larmes les os. Dans le bassin remué, la forme est floue. Il la voit s'éloigner et... Où fuis-tu? Reste cruel, ne me quitte pas. Je t'aime, crie-t-il. Laisse-moi regarder ce qu'on ne peut toucher. Laisse-moi nourrir ma triste fureur. Il se plaint, retire par le haut son habit et frappe sa poitrine nue de ses mains de marbre. La poitrine frappée devient rouge-rose. On dirait une pomme, blanche d'un côté, rouge de l'autre, ou du raisin, aux grappes changeantes qui devient pourpre quand il mûrit. Il n'a plus cette vigueur, ni ses forces, ni tout ce qu'il admirait. Plus ce corps qu'autrefois aimait Écho. Elle le voit, en colère. Elle n'a pas oublié, mais elle le plaint. Et chaque fois que le pauvre enfant dit « Hélas !» de sa voix qui répète, elle dit « Hélas !» Il dit « Adieu !» Adieu, dit Écho. Il laisse tomber sa tête fatiguée dans l'herbe verte.